Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat, bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang
Huwebes, ika-25 na sa bulan sa Pebrero tuig 2021. Yari kita sa ika-35 nga anibersaryo sang EDSA Power Revolutions. Sa sining adlaw mga kaaksyon, kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining mga inoras, kabayontang oks lang ang aton sining pag-sinalayo. Puwerte man to yung natabo sa Commonwealth sa Quezon City kahapon sang nagahinangat ang kasisidmon. Bangod man sining shootout nga nagluntad nga kuno may drug operations nga ginpatigayon ang magtimbang nga bahin sa part sang Philippine Drug Enforcement Agency kag mga kapulisan sang Quezon City Police District. Sige pa man ang investigasyon, 3 ring nagkalamatay. Actually, way pa man panghingadlan rin nagkalamatay kag nagkalapilasan sa sining shooting incident. More or less mga 20 minutos gid nga pagbailuhan ay isang lupok mga kaaksyon. No? Kabayunta nga driya sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental sa malabutan sa aton sining pag-broadcast, wala sang mahanabo nga kasubong sina mga kaaksyon kay kabudlay katama, no? Masandwich ang mga kauturan taya, ilabi na sa dinto sa isa ka fast food chain na tabo ini mga kaaksyon kag atubang sang isa ka mall sa Commonwealth Quezon City. Magainop na kita mga kaaksyon, tubtob kita sa takna launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Handa na sa pag-file sang ilan na tipon nga mga balita plus ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center upod kay Aksyon Eden Abuso. Karon dugay-dugay mga kaaksyon samtang sa aton sining mga local and national issues pag may time dalon tamandri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa mga kabarangayan kag kapurukan diri sa syudad sang Bacolod, marosingke ang init sining mga inoras. Okay man lang basta importante sa may mga taas ang siling nila kuno high blood, hindi gid magpatial sa init, no? Mabatsyagan mo ng kwaresma nga more or less isa pa ka bulan ang nabilin before pa man mag-kwaresma. Pero ang silak sa haring adlaw, puwerte ka singkal, no? Puwerte ka singkal. Sige, sa mga kaaksyon tanang nagpahunay-hunay sa silinga udto, bago lang katapos trabaho, sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon, kag sa oriental side naman sa ngaton sining isla sang Negros. Kag sa bugos nga Western Visayas, kaming bahala sa pagdala sa mga balita sa sining udto. Samtang nagachibog na ang halos kalabanan, ang iban sinin nakatapos na gidman. Sa kinanda na kuang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa Aksyon PBB sa Kapitolyo Provincial? Manginkaw pod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Inimay kang tanan sa DNR Western Visayas, ginausisa ang mga violations sang bioethanol plant sa siyudad sang San Carlos. Kaga Negros for Liniho igalansar sa Bacolod karon sa hapon anay Gob Coscolwela serving convenor sa among grupo. Amat-amat na nga naga-tipon-tipon sila. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, ikabalita ni Aksyon R. Tayhupon.
Ini may kangtanan sa pagpreparar sa gamiton nga storage facilities para sa COVID-19 vaccine. Ginatugyan na sang city engineers. O kung ginatugyan sa city engineers, mga balaklon nga kagamitan madamo. Suno kay Councilor Inoy Novero. Kag sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, drug operations ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa syudad sang Bacolod wala sang problema. Suno kay BCPO Deputy City Director for Operation Lieutenant Colonel David Katsumbo Jr. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, Colonel Palge may panumdum sa otoridad angot sa mga ginapatigayon nga operasyon kag isa pagid ka kaso sang pagpatay dira sa banwa sang Ibi Magalona aton hibaloon karon dugay-dugay. Samtang sa patrol nga balita ni Aksyon Alvin Graba, top officers sang Philippine Drug Enforcement Agency kag PNP magapatigayon sang inquiry bahin sa natabo nga misencounter sa tunga sang PDEA kag Philippine National Police. Kag Urban Poor kag Bayan Negros nagkomemorar sang ika-35 nga anibersaryo sang EDSA People Power Revolution. Samtang sa ato sini out of town naman nga balita sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Sagayno, nasapuan nga bangkay nga nagautaw-utaw sa Suba kahapon nakilala na. Samtang sa balita naman sa Central Negros sa banwa sang Pontevedra, gabalita ni Aksyon Percival Villamor, 43 anyos nga persona arestado sa buy-bust operation sang kapulisan subject sang operasyon nakuhaan pa sang armas lutang. Samtang sa national naman nga balita, gabalita ni Aksyon Eden Aboso, ini may kangtanan sa NBI pag-aimbestigahan ang PDEA PNP misencounter. Kag mga estudyante nga nawad-an na sang gana sa blended learning base sa survey. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa Region 6, syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton siligin pang headlines, mabatian sa dinig lamang madugay, mahina ang kalaban. Samtang pahunay-hunay na kamo sa sininga udto, samtang tutok na diri sa aton sininga balitaan, bisan din kaman nga areas, i-like kag i-share ang aton sininga programa. I-like kag i-share ang aton sininga program para siguradong sigurado, no? Mabasahan ta ina ang mga nag-likes kag nagpadala sang or nag-comment sa aton sininga pangalaga. Sige, daligid lang mga ka-aksyon kay yari ng resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Webes ika-25 sa bulan sang Pebrero tuig 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 21 kag 4, liwat 21 and 4. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balita. Ayos, sige, unahon tanian na yung mga nag-likes kag nag-share sa aton sining program, no? Pasensya gid sa mga nag-likes kag nag-share lang kita na mauna, no? Kung wala ka nag-like, why ka man nag-share, pakarunan ta lang na, no? Ayos, sige.
Daligid lang samtang chibog na kamo sa sininga udto, hisayod kita nay manamyaw kita driho sa mga kaaksyon tang pamati diri sa aton sininga pangalagad. Ayos. Sige, ma-like man tagag mag-share no sa aton sininga programa. Sige, daligid lang ha kay i-plus tamayo ni sa mga kaaksyon tang pamati sa sininga udto. Diri sa aton sining palatuntunan. Ayos. Sige. Okay. Ay, nano ni? Di na to. Hindi amuaw. Daligid lang, no? Daw naglain siya. Ano ni siya? Hindi ko ma-gets ni. Sige, daligid lang ha. Sa mga kaaksyon ta kay Indrikita Kapi, no? Indrikita Kapi, may ilang pagpamati, Bet Kiatson, and Christine Minyes Villalobos, kay Geraldine Regala. Good PM lang. And Rowelyn Canto, kay Jobal Trinidad, Raymar Veranio Lingoste, kay Marinette Monton, may lang pagpamati, Marinette Monton, and Suset Alunan, may lang pagpamati, Suset Alunan, duwa gidya ka account yo. Mayla Primavera, may lang pagpamati, Mayla, kay Rene May Labrador Manumbale, no? May lang pagpamati man sa kay Rena May Labrador Manumbale. And Gladys Pangariban, may lang pagpamati. And Humalumina, kag Shane Rowado. Salamat gid sa inyo sininga pag-likes, kag pag-share sa aton sininga programa. Sa kay Belye P. Hersin, no? Jersin ni kon Hersin. Bel Jersin, kay Mila Dipos Mapa, Mayla Dikito, Gian Resisio, Jolly Panganiban, and Panganiban Lopar, no? Merly Dolido Magallanes, and Gracia Valenci, do hindi gid masyado kay suli-suli, pasensya gid, no? Krisya Blas, kay Janet Kumawas, may lang pagpamati Janet, no? Kay Danny Yap Sr., Robert Tobeliesa, Early Flor de Liza, kay Ronnie Mananghaya, Jenny Lim, kay Jolie Mercorio, and Lilian Barbasa, Regina Panes, Nida Tuason, Jeffrey Navisaga, Inday Blasa, Roel Lanawan sa Roma. Paring Roel, kamusta ka mo dira, no? But kung sige magyapon, baligya mo dira sa Libertad Public Market, no? Salamat gid paring Roel Lanawan sa Roma. Ricky Ramos, araman siya si Shena Arinas, Jinjin de los Reyes, kay Gina Hirona Fernandez, Robert Roma, Eliterio Parcondayon, kay Jolien May Pedrosa, kay Michael Dimitri, no? Lilibet Villanueva, salamat gid Madam Lilibet Villanueva. Kay Rachel Grace Villas, Arnel Liganada, Belio Ryan, Sheila Alagos, Paringkin Alonsagay, Villaruel Juan, Manapaw Almohia Regine, and Madam Elizabeth Malaka Gamala, Dante Baflor, Romel Ocalina, and Ani Chias Isoga, no? Kay Janry Orquiola Macbird, no? Janry Orquiola Macbird, kay Ami Agustinis Baron, Jocelyn Libon Dispoho, Donna Navarte Macario, kay Michael Eduard Sitson, kay Alex Montesa, Manjo Arnijo, Geraldine Florino Sasi, kay Febrero, no? Grabe ba? Kay Mila Anino Villalobos, kay Jocelyn Joan Cabales Goliman, and Arnel Podi Samparado, Stephanie SML Reyes, Rafael Diaz Jr., Gangi SJ, Martin Gonzales, Rafaela Makahilig, April Banag, Dan de los Santos, Bea Jonathan, kag Welmar Rebadelia, o kon Welmar Libradelia Molion, may lang pag
pamati sa inyo dira, no? Sige, amo nang una nga nag-likes kag nag-share sa aton sining program, karon dugay-dugay naman ang iban, mahina ang kalaban. Sige, daligid lang ha. Standby anay, manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik na diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:57 na. 11:57 na mga kaaksyon. Sige, samtang nagpahunay-hunay kamo sa sining auto o galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule kayang DTX 500 capsule
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:58 ng atong oras. Kadtuan na ang mga balita gikan sa News Center o pod kay Aksyon Eden Aboso. Ini may kangtanan sa NBI pag-iimbestigahan ng PNP Misencounter. Kag mga estudyante na wadaan na sang gana sa blended learning base sa survey. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan kalakip na diri sa Rion Sais sa Negros and Bacolod City. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita nasyonal gikan sa News Center pod na kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, mayungod to. Happy Yellow Day! Action sa Yellow Day. Ano ka yellow kagi daw? Gani, manikaw gani oh. Dutay lang na May iya. portion lang. Oo, may portion. Pero sa Ikaw yung akong naka-pure gid. Naka-yellow, hindi man ko ni Robredo, no? Hindi mo, amot si Muyay. Amot si Muyay, karon bala sapon. May ano to bala, no? Oo, gani. Pero, hindi man siguro kuwan man lang na guro pa-timing man lang na. Pa-timing Oo. na gali. Sige, good. Importante, may yellow, tas subong nga. Kay ka-35, Gani. nga anibersaryo action Oo. Rex, ang EDSA People Power Revolution. Pero ati dire kita sa atin sininga balita national. Kay ginmando na ni Justice Secretary Menardo Guevara sa National Bureau of Investigation nga magpatigayon sa separado nga investigasyon. Angot naman sa engkwentro nga nagluntad sa tunga sa mga kapulisan kag PIDEA sa Commonwealth Avenue, syudad sang Quezon kahapon ining adlaw. Sunod kay Guevara ang pag-imbestigar sang NBI ang separado sa pag-imbestigar man sang ad hoc joint PNP PIDEA Board of Inquiry. Una na nagsugtanay ang PIDEA kag ang PNP nga magtukod sang Joint Board of Inquiry para imbestigahan ang natabo man nga insidente. Gintala ni PNP Chief Dibold Sinas ang CIDG para pangunahan ang nasambit man nga investigasyon. Kadungan sini ang pagpasiguro sang PNP nga hindi maapektuhan sang insidente ang operational relationship and coordination nila sa PIDEA na madumduman nga ining nagluntad nga engkwentro nagresulta sa pagkapatay sang 3 ka mga persona kag pagkapila sang 6 ka iban pa. Sa iban pa naton nga balita national, kapin 4.4 million ka mga estudyante sa Pilipinas ang wala nag-enroll sa school year 2020-2021 base naman sa resulta sang survey sang Social Weather Station. Kadungan sini nagwa man sa ginpatigan nga survey nga madamo naman nga mga estudyante ang wala sang gana sa ginatawag nga blended learning. Wala labot dire suno sa mga manunudlo nagaduda na sila kung mayara gid man sang nagakatun-an ang tanan nila nga mga estudyante bangod sa panibag-o nga sistema nga ginpatuman. Base sa survey, 87% o kung masobra sa 29 milyones ka mga estudyante nag-edad 5 tubtob 20 anyos ang padayon nga nag-eskwela samtang mayara sang 13% nga wala na nagpa-enroll. Sa ato naman nga COVID-19 update sa bugos nga kalibutan, naglambot na sa 113,094,441 ang nagpositibo sa bugos nga kalibutan, samtang ang naka-recover ang naglambot na sa 88,708,314 kag mayara sang 2,508,811 nga nagkalamatay. Sa bugos naman nga Pilipinas, naglambot sa 566,420 na ang nagpositibo sa COVID-19. Apang mayara na sa 523,321 nga mga naka-recover, kag ang death toll ang nagdangat na sa 12,129. Sa bugos nga Western Visayas, 92 ang na-record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 24,633. Apang mayara na gid lamang sang 1,069 ka aktibo nga kaso. 44 naman ang panibagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 22,829. Samtang isa ang napatay rason nga ang death toll sa Rion Sais ang nagdangat na sa 739.
Sa bugos naman nga Negros Occidental, duha ang na-record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 6,751 samtang sa syudad sang Bacolod may 8 nga panibago nga kaso nga nagdala sa kabilugan nga 5,823 apang mayara na gid lamang sang 68 ka mga aktibo nga kaso. Isa man ang panibagong recoveries nga na-record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 5,569 ka recovered patient. Wala man sang may napatay, rason ngang death toll sa syudad sa Bacolod ang napabilin karon sa 188. Mga balita kag update gikan sa News Center Aksyon Ida Naboso. Una sa balita una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Ida Naboso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:03 ang aton oras. Sige kantuan tanang mga balita gikan sa aton sining mga action reporters on standby na si Aksyon Alvin Grabaw na hunta ng balita sa patrol. Ini may kantanan sa top officers ang PDEA kag PNP magapatigayon kuno sang inquiry bahin sa natabo nga misencounter sa tunga sang PDEA kag PNP kag Urban 4 kag Bayan Negros nagdumdum sang ika-35 nga anibersaryo sang EDSA People Power Revolution. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex alas 3 karon sa hapon magapatigayon o magahiwat sa bilateral board of inquiry ang top officials or top ranking officials sa PNP nga pagapagunahan man ni Chief PNP Dibold Sinas and sa PDEA Director General nga si Wilkins Villanueva agud usisaon ang natabo nga miss encounter sa tunga sang operatives sang PDEA kag sang Quezon City Police District in relation sa operation kahapon dito sa Commonwealth Avenue. Sunod diri kay Maria Grazel Tanalyon, ang spokesperson sa Region 6, ginkumpirmar sa ila sa PDEA National Office nga karon gid mismo sa hapon magahiwat sa isa ka inquiry ang mga matag-as nga opisyal agud jadto yang usisaon ang ining natabo nga encuentro action na Rex sa din sunod kay Tanalyon hindi man nila luyag nga maguba ang relasyon o kung working relationship especially sa mga kapulisan kag PDEA sa pagpakig-away sa illegal nga droga. Tike ko mo may natabo action Rex or possibly quote-unquote miscommunication on the part action Rex ang PDEA ginpamangkuta bala ang PDEA pwede maka-strike o kung maka-operate without communication sa police. And sunod siya pwede. Pero kung ang target sang PDEA kag ang target man sang police isagid lamang ara sa listahan ina sila mag-communicate sa mga kapulisan. But on the part sang PDEA pwede sila ka-strike sa isa ka lugar kung ang ila target is high value target nga wala man sa listahan sa mga kapulisan. But kung ang police magapatigayon sang ila operation ara gali action Rex standard operating procedure nga magapabaluman sila sa PDEA for them. So mansig coordinate sa tagsa-tagsa. Yes, sir. Kung may strike-on sa mga areas nila, dapat ma-inform gid sila. Yes, action Rex. Kung sa bagay, kung wala ka man lang gaduda sa isig mo ka pareho nga in uniform, way man na diferensya ko coordinate lang paibalo lang sa hepe nga may operations kamo diri sa lugar or kami diri sa lugar, tapos ting hepe na ma-disseminate sang information sa mga tao yan, unless kung may contacts, ini sila galing iti hindi man mabalaan na kung kaysa mo. Ni man, magadepende man, especially kung ang o kung may uyat sa illegal nga drugs, o kung ang transaksyon, ara na, may amanang kung kaysa kulang sa communication action na Rex, no? Ari action na, kasi pamatian ta si Ma'am Shay Tanalyon. Advice is ang top officials naton no si PNP kag si DG PDEA na ma-form sila bilateral board of inquiry
sa Camp Crami regarding sa kung ano tong error nga natabo sa kahapon nga operation sang aton PNP and PDEA. Anong reaksyon sa on the part ng PDEA, ma'am? Well, ang aton naging statement dira is that ang aton nga mga ahente sa PDEA has coordinated operation and may ara kita documents recorded no before taging conduct ang operation dito sa Commonwealth. Amo na kinanglan mag-inquiry kita later kung sa diin fail ang aton nga mga operatives in case ang communication no nga mo nang ginakabin naton quote and quote misencounter between both operating units. Magambal kita, ma'am, documented, recorded. Is it a body camera, ma'am? Yes, because before mag-conduct ang aton nga mga agents as well as kapulisan sa ilang anti-drug operations, kinanglan ina siya i-pre-coordinate sa aton PDEA, no? When we speak of pre-coordination, gina-submit ini sa aton nga Tactical Operation Center, aton nga inukasa nga operation, buting ginon ara na diri ang aton nga date, time kag area of operation nga para nga recorded naton kag malikawan naton ang mga misencounter sa field. Magambal kita, mapatigayon sa isang operation ang PDEA. Rekta na ma'am, no? Hindi na ma-coordinate pa sa mga kapulisan? Usually, we do coordinate sa aton nga local PNP, especially if ang aton nga subject sa amon nga area is also a target of the PNP, no? Pero if ang PDEA is gonna conduct an operation on a particular subject sa amon nga, for example, sa aton diri sa Region 6 sa isa ka municipality, PDEA can coordinate with the local PNP for assistance or support kag backup sa unit naton. But at the same time, if makita man naton sa pre-coordination naton nga wala man sang i-conduct nga operation ng aton nga kapulisan, then PDEA on its own can still conduct their own by-bust operation. But on the part sa mga kapulisan, before they make a particular police operation, especially illegal drug operation, ang PNP should contact first the PDEA. Yes sir, oo. That is mandatory na before mag-conduct ang aton ng mga partner sa PNP, kinanglan din nila anay mag-pre-coordinate with PDEA, kaya may ara gid na kitang pre-operation coordination form and number nga ginasubmit sa ila before sa conduct sang ilang operation. Natabo dito sa Quezon City sa may Commonwealth. Well, hindi pa kita sinakahambal, that's why may inquiry kita later. However, both parties man no nagambal nga pre-coordinated ang both operations. That's why i-press briefing nila later dira ta mabalaan kung sa diin ang error sa aton nga mga agents and police officers kung ang natabo ang umuto nga quote-unquote misencounter. Kay daw may official man to ganit sang PDEA nga nakaupod sa operations mo plus ang mga kapulisan to may mga araman sila gani nga mga officials man nga nakaupod man sa operations sila kung namo nang ginambal nila. Aksyon Rex, amo na matabo man karon sa inquiry nga paghimuon karon sa hapon. Actually, alas 3 Aksyon na Rex suno sa iya nga si Director General sa PDEA nga si Wilkins Villanueva kag si Chief PNP General de Bolda Sinas magapatigayon sa ila sining ginatawag bilateral inquiry dito sa Campo Crami Aksyon na Rex kag diri usisaon ining mga opisyal nga nakaupod sa sila nga operation. Dapat dito sisaon nila ni kay kabudlay ni kung kaisa basi may mga bagay man wala man ginapangayo basi may mga intereses maning tagsa-tagsa. Amo na ang mga bagay nga dapat usisaon man kay kada isa may mga interest mahibaluan karon kag may baluan ta man of course kay actually kun taon ta bisan kagabi sa pagbantay man naton diri kulang pag sa mga information kag wala sa mga official statement ang mga ganit bisang ngalan ganito sa nagkalamatay way pagid subong palayaga. Gani man, amo nang ginapangayo taman kagina kay Ma'am Shay Tanalyon, sin ko ma'am, basi pwede ta ka pangayo sa mga... Ano to mga organic sang PDEA to? Mga agents sang PDEA itong na-enkwentro, ged? Kung mga sulugoon lang? Mga organic member sa organic PDEA. member? Yes, sir. Pero siling ko, basi pwede ta ka pangayo da ng ngalan lambi. Yes, sir.
way pa nahatag sa amon tanan-tanan bisan sa ida ko nga GC way gidyan pangalan pa. So amo niya mga bagay aksyon Piluyag tayo baloon, sino itong nagkalamatay, miyembro sang piliyag idman to, sino itong nagkalapilasan, may mga civilian to, kag nano pagid nga mga bagay, kag iban factional binaw. Rek, aksyon na, Rek, sa mga mga bagay nga dapat man bantayan karon kay this time, ako mga alas 3 pasado, magpatigayon man sa press briefing, I believe. Kay ang pag-coordinate sa mga law enforcers sa PDEA abi, antes magpatigayon sa drug operations, mandatory na suno sa PDEA Region 6 nga nakuha ang information bla? In fact, exclusive ding kwan kay kita pa lang nakapamangkot na sa action reg sininga daw sininga. Ikaw pa lang gid sir. Kung magamo sininga sitwasyon may kakulangan both side sa operations kay nagakliman tong QCPD nga ti may operations sila ting PDEA naghambal man may operations man sila. Basim bala ang kabayo nga uyat bala pareho lang. Amo pa ng mga bagay nga balantayan bala of miscommunication kay base ang PDEA may amo ning communication while ang PNP may communication man na timingan sa isa man ka lugar. Amo ni ang balantayan ta karon kag ano man mangin mahambal man ni PNP kag ni sang ni PDEA Director General. Sa dugang pagidnaton nga balita aksyon na Rex liwat ka nagtipon sa monumento ni Ninoy Aquino dara sa dalan sa Araneta Barangay Singkang Airport ning mga miyembro sa Federation of Urban Poor gikan sa Bacolod kag probinsya sa pagdumdum na sa ika-35 anyos nga EDSA People Power Revolution. So, ang activity kay na nga ginapangunahan man ni Joy Harabelo ang provincial coordinator sa mga grupo nag-isa ang mga pumuluyo sa Negros, especially ang ilan ng grupo sa pagpakita man nga buhi pa sa gihapon ining ginatawag nga EDSA People Power Revolution. That is why ang iya sining panawagan sa mga pumuluyo mag-isa man sa gihapon sa diin nag-isa gani ang mga pumuluyo para mapahalin sa poder si Marcos, and that is why karon mag-isa man sa pagbantay sa nagakatabo sa administrasyon because sa ila hindi sila luyag sang revolutionary government, and at the same time hindi man sila sang charter change action Rex. Ari ang pahayag kag malipot nga pahayag ni Joy Harabelo. Kasanyugon ta ang paghiliusa para mapapili ng demokrasya. Amo gid niya natabo sa EDSA, no? Tungod paghiliusa sa mga Pilipino sadto natigayon nga mapukan si Marcos, napukan ang diktatorya, napukan ang represyon, ang abusar, ang korupsyon. Gani ang solusyon sa aton man problema subong inefficiency in government, corruption in government, 15 billion PhilHealth funds na dula katakos ang ginloan naton sa iban nga pungsod, pero ang aton ekonomiya ga slow down tungod sang lockdown sang pandemic, pero ang ilang nga ginapanumdum ya ang RevGov kay mapabilin sila sa posisyon. So ang amon nga panawagan kinanglan ng ordinaryo nga pumuluyo mag-isa para nga mapabilin kita sa demokrasya. Hindi kami sang RevGov, hindi kami sang charter change sa subong nga panahon. Gusto namon aaksyonan ang ginapangayo naton nga bakuna, pero hindi China-made nga bakuna. Para nga ang aton nga trust sa pagbakuna ara kay kung China-made nga nga bakuna, why kita sang salig kay ining virus naghalin man sa ila. Kang ang ila ginahimo nga pag-uto-uto sa aton, pagbuli sa aton, gani hindi sila dapat magsaligan. Gani hindi kita magbaton sa China-made nga bakuna. Kung may bakuna gid man sa iban nga pungsod maghalin hindi sa China. Ang panawagan naton sa aton nga gobyerno, tagaan sang focus ang ekonomiya naton subong ang bakuna agud nga makasugod naman padayon ang aton nga pumuluyo sa ila mga palangitan-an sa subong bigado katama kay kadamo sa nawad-an sang obra. Aksyon Rex ang payag diri di Miss Joy Harabelo. Karon sa hapon, liwat magatipo na naman ang ano oras ning iya sang bayan eh? Launa karon sa hapon aksyon Rex. Dugay-dugay. Dugay-dugay, alauna dugay-dugay magatipon. Dinis la mahalinda.
Umpisa sila sa may kilid sa may Aksyon Rex sa Bacolod City Public Plaza sa malibot pakadto Aksyon Rex sa Fountain of Justice. Karon dugay-dugay so ang grupo sa mga miyembro sa bagong alyansa Makabayan nagikan sa sur kag norte ka even ang central ang mag-isa karon sa hapon para sa sining celebration man sa EDSA People Power Revolution. Balita report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balikan talang tubla base sa revised PNP Manual on Illegal Drugs Operations and Investigation. Dapat mag-coordinate ang pulis sa PDEA antes maghimo sang anti-drug operations as far as practicable o kung may mahimo pa lang, no? Amo nang pinaka the best gid nga himuon sila iti ko nang ginatindugan sang QCPD mayara sila sang legitimate operations. Dapat may kooperasyon with the PDEA mga kaaksyon, ha? Based na sa PNP manual nga ginatamdan ta PNP Manual on Illegal Drugs Operations and Investigation. Dapat mag-coordinate ang pulis sa PDEA antes himuon ang anti-drug operations. Ini ang nasaad man sa implementing rules and regulations sang Comprehensive Dangerous Drugs Act. Sunod rin sa PNP ang mga masunod nga sitwasyon ang hindi practicable sa ilang prior coordination sa paghimo sang drug operations. Ilabi na sa remote nga mga lugar nga imposible ang pag-coordinate. Hindi man to remote nga lugar. Kung makompromiso ang kabuhi sang mga police operatives, informants kag witnesses nga kabahin sang anti-illegal drug operations, kung mabutang sa kompromiso ang pagdakop sa subject kag mag-confiscate o kung pag-confiscate sang illegal nga droga. Kung magkompromiso ang koordinasyon sa ang bilog nga police operations, may cross-validation pamana sa mga intel data, mga kaaksyon, no? So, amo lang na, kulang lang siguro sang coordination, ha? Kung nga may misencounter nga natabo kahapon sang hapon, kay nangat na kasisidmon dira sa Commonwealth Quezon City, mga kaaksyon, no? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:29 ang aton oras. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba, kadtuan tanay balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Preparasyon o kung pagpreparar sa gamiton nga storage facilities para sa COVID-19 vaccine ginatugyan na sa city engineers. Mga balaklon nga kagamitan madamo suno kay Councilor Renesito Inoy Novero. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Ang City Engineers Office na ang bahala Aksyon Rex sa pagplastar sang gina-propose no, nga gamitan bilang storage facilities ang Bacolod Butangan ini sang COVID-19 vaccine. Sa dilang isa nga gina-propose ang ginaplano nga gamiton amuning annex building sa kilid sang Bacolod New Government Center. Nang nga sa rin, sulod rin kay Councilor Renesito Novero, magluwas sa struktura nga may mga karayon kaya kung iplastar ang City Engineers Office, madamo pa nga mga equipments ang dapat nga pagabaklon sang city government. Isa na dira ang tikinanglanon nga mga cooling facilities, ang refrigerator nga amo ni siya ang butangan sang vaccine. Now, siling Novero, tiwag takibalo kung ano ng matabo, kay di ko mag-purchase kasi may equipments, may mga proseso ina nga dapat gid sundon.
ang ining pagpili sa annex o kung ang pagpropose ng annex isa ining sa iya sa mga ginhimo nga rin sa tulad after nga tinangin kabahing ini sang ginsubmit sa Department of Health nga COVID-19 vaccination plan nga tigil approve man gani kag in fact tigil kialang bakolod sa bilog nga Region 6 nga kung preparasyon sa vaccination program ang readiness nila mataas nga percentage. Sila ni Councilor Lovero, tiraton ka na at least ma-set up na kayang importante nga kung yung kaso ginman nga mag-arabot na ang mga vaccine na nga gamiton na para sa vaccination program may butangan kita kay mabudlay kung ina siya hindi ba santo sa required na temperature nga kinahanglanon sa pag-preserve sa gamiton ng COVID-19 manugon lamang kanugon lamang kay pwede nga mapanos. Aring parayag. Ambot kung sa ining more or less Sunday mo gina-expect na nga Sinovac COVID-19 vaccines maabot na sa Pilipinas sa Domingo, Pebrero 28 daw mo ni Aksyon Art abot ang bakulod kumayari na di. Huwag na yung malawagan pang Sinovac kung nadala kita sa hatagan sa national government kay AstraZeneca kay Aksyon Rex ang purchase na mo. Okay. Galing AstraZeneca, huwag patulong mga July patugani yung mabot yan. Ang Sinovac niya daw nagtimprano pa na sila yan o niya man? Sige mo ni Gurulin na order sa national government. Kaya ang national government, basi kung NCR, depende na kung anong priorities nila kay ang basihan Aksyon Rex nga mapadalaan ka sa supply kung ready ka man mo. Number one, ang mo sila na submit na listing sa mga target na bakunahan isa na dapat yung pag-abot na rin arangan mo na padalang vaccine pag-abot nila isang mapa-inject kundi na lastrapa maguba pa na ang vaccine diyan sa Sinovac i-check talang yan kung ano na di kung may mag-sulod man sa Bacolod City kung may hatang man from national government kay AstraZeneca iya ang gin-transact sa gobyerno lokal diri sila sa Bacolod na muling 650,000 doses nga gamiton para sa target nagkatunga sila nga mga bakunahan nga mga individual. Yaring palayag ni Councilor Rinisito Novero. Amo na gina-propose bong among other proposals so amo na nag-appear nga mas acceptable. Hindi mo pa gastuhan pa na. Si ara na sila ni Engineer Loben sila ang in charge na Engineer Gones ang ating engineering department ang City Health sila nang in charge na. Okay. And so far as mga kinanglanon nga mga equipment mga machines kag ang pag-obra sa itana. Ang mga sa next ang palayag ni Councilor Rinisito Novero, gina-update man natin na MC ang parte sa sitwasyon subong sa mga isolation center o quarantine facilities bilang siya ang chairman sa Senior Jutay naglang nagkarabiling ang mga yara na ginapahamtang sa isolation o sa quarantine Pero center. ti mayara na tabutangan sina? Sana? Sang mga kinanglanon sina kung piho na plansado ng Bacolod sina Pinaya ang sa vaccinamin mo. Ati, wifi, mabakal pala sila mga daw inang mga rep. Way pasta subong? Ha? Way pasta subong. Ati, wala ang sa province kami kag ang iban nga mga kuwala, piya kapagway pagkapas dito sa DH sila plano. Kaya mo lang isa ka problema kay kapinta may proseso Aksyon Rex mo nga mag-purchase ka, posible may mga bidding pa na unless kati under sa emergency circumstance basi pa man lang kung may mga direct purchase pa lang nga pagbakal sini sa mga equipment. So kinanglanon gid agon mapadasig kung kaso gid man way dapat ginapangayo kung hinalimbas sa temprano nga mag-abot ang mga bakuna kung vaccine para sa COVID-19. Kaya na itong pungsod doon na una pa sa aton tong gana? Doon na una pa gani sa aton to? Tamo na, mga kaiping natin sa diri sa Southeast Asia. May mga nasyon na yung nag-alabot kag nakapabakuna. Dili ka ding iban man sa pagpabakuna.
sa iba na mga kapusoran. Pero hindi ka naman? Sina? Ikaw? Oh, anytime. Pabakuna ko para na magtubo ang ipon tapos. Amo nang isa sa barantayan Aksyon Rex sige parata. Anyway, di amo nang pinaka mga balita ang ibang karong development karon sa Aksyon Reports afternoon edition. Ang ka-aksyon nyo, aksyon ay tayo kung una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidaksyon R. Tayhopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:28 ng aton oras. Daligid lang sa report ni Aksyon na Marlon Hinovilla sa Kapitolyo. Daligid lang kay palusuton tarang niho, isa lang sa sining mga inoras. Stand by! Ang Joy 1050 Pack! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to... Balita, una sa tamang serbisyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:29 nga oras. Sige kantuan tanang balita ni Aksyon na Marlon Hinovilla sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa Department of Environment and Natural Resources o kung DNR, Western Visayas, ginusisa na ang mga violations ng bioethanol plant dira sa syudad sa San Carlos. Kag Negros for Lini Igalansarho sa Bacolod karon sa hapon anay Goblito Coscoluela serving co-convenor sa among grupo. Yari ang kaunta sa report ni Aksyon na Marlon Hinovilla. Aksyon Mar. Aksyon Rex kinahulapan ni San Carlos City Mayor Renato Conrene Costello ang inisal nga resulta sa kahapon na pag-inspeksyon sa official kon representante sa Environmental Management Bureau sa Department of Environment and Natural Resources kon EMP DNR Region 6 sa pagpamuno ni Engineer Paul Wellen Osorio. Amo ni sila nga team ang nag-inspection sa bioethanol sa San Carlos City Bioenergy Incorporated para sa may syudad sa San Carlos. Pila ka adlaw matapos nga si Mayor Rene Gustilo nagmando nga temporary shutdown lang anay ini bagon man sang natukipan nga pollution no sa baybayon pila ka bahin sa baybayon sa syudad Aksyon Rex. Ang lokal nga panguluhan sa San Carlos paayaman sa kaya Mayor Gustilo mo gani nag-request sa DNR nga dapat magpatagayon sa investigation ang tuyo siri para may baluan kung nabala ang pag-alapnag sang siring halit sa baybayon halin sa bioethanol plant ang nagalabot na sige natuwag nga Tanyon Straight Action Rex kay base sa aerial inspection. Akin mo mismo sa alkalde, nakita nila nga nag-aamat-amat lapnag ang pag-agos pla ang siring pag-pollute sa tubig sa waste water charges sa siring planta. So ang DNR nagkuha na sa analysis sa sample sa tubig pag idalon nila ini sa bahin sa regional office sa ila sa nga talatapan para ipaidalom sa examination. So Pebrero 19 sang ginamando ni Mayor Gustilo ang temporaryo pag-shutdown kag kahapon or sang Pebrero 23 sa Martes pagdumarahan sa siring bioethanol nga planta nag-request kay Mayor Gustilo kung mahimo pwede ibalik ang operasyon. Huwag itong ipasugtar sa alkalde kay man una pes huwag na komisar si Mayor Gustilo
ila sa nitikang ngagin himo. Yari si Mayor Gustilos ang San Carlos City. Wala pa man sila kapakita sa akon. Gulat pa ko kung saan ogi sila maka-report sa ilang investigasyon. So, mula na, as of now, mahulat ng kuanay. Aerial po to nakita namon, medyo dako-dako yun ang spillage na to, no? Ang covered sang spent water sa baybayon ta. Ano na tawag? Na anod, abla sa wave, naglabot kid siya sa aton nga port. So that was the basis nga agin pa stop ko gid sila. Hindi ko idea kay amo pa lang ni kuan, amo pa lang ni ang pagpungko ko. So pwede ko totally idea kung ano sa previous. Ang natulog kay San Carlos City Mayor Rene Gostilo. Dugay-dugay aksyon Rex ay balon tani kon kaday sin-o nga mga kilalang personalidad diri sa Negros Occidental kag sunod sa Bacolod ang taga-tampong sa ring opisyal nga paglansar. May ara manaw? Rex? May ara pa? May ara pa. May ara. Mga opisyal sa probinsya? Former official di may ara ay kay ang taga-serve dari ko convenor si former governor. Si former governor Lito Cosculuela mo. Ang pamangkot na may mga upod. Kilala man na saya. Porter ni Aline Robredo. Ang pagkatirato ba ni Marro as kay Aline Robredo kundi para sa Sonex na nag-suporta. Tapos sa nag-serve nga leader. Sobong ni sa plano o sa pagduso sa pilamang kagrupo kay Lini Roberto nga pagkandidato bilang presidente serbi man bilang co-convenor diri sa probinsya ining si former governor Rafael Lito Coscuela. Di ba lang na karon aduhon tugay-tugay kay kun sino nga official or former official man sa diniwaton action mar? Nakalandaan diri sa may Galo bla. Okay. Galo Lacson. Di sa may time out ang nasarga dugay na Rex. Alam para kung official ka, ara ka na, isa lang po silingon sira. Putado mo, ang grupo na ini. Yes. Alam para karon kay isipan sila kung may aragit man ako numaya. Kaksunugikan sa Kapitolyo Aksyon na malon sa Numaya. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat gidaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:35 ng atong oras. Daligid lang sa mga ka-aksyon ta, kay aksyon na Brian Morden, aksyon na Eric Magbanwa, kagangaton sining mga out-of-town reporters. Daligid lang ha, kay tirahon tani anay ho. Santon Placer Balsop, mga ka-aksyon, pampakinis, pampaputi, isang aton sining nga kutis. Santon Placer Balsop, mga ka-aksyon. Wala ka nang hanapin pa. Sa Santon Placer Balsop, kakas ang punggod sinimi Dre,
ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Ayos, sige man, namyaw tanay sa mga kaaksyon ta kay Sir Angelo Amaro. Sir, baho, hidlaw man ta si mo ba? Si Mr. Angelo Amaro. Thank you so much, good sir. No? Kamusta ka? Subong din ka? Kay, ba, way ka na to ka pamasyar sa amon ba? Mr. Angelo Amaro. Thank you so much, good sir. No? Din ka makita man. Daw hindi ta ka makita nga area diri sa Bacolod. Kay Noel Amar, sa Rex dapat naton nibaluon kung sino ang nagapasampok sa duwa ka cooperative agent between sa pulis kag PDEA. Bala na. Jeneline Villasor, malang pagpamati. Ginatamyaw ilang friend nila sa Arizona, USA, si Kelly. Ay, pwede. Sige. Yorba Quiniol, may lang pagpamati dira sa Kingdom of Saudi Arabia. And siling ni Sir Alex Montesa, lingya sa Rex, update lang ko bahin sa clinical trial for vaccination sang Johnson & Johnson's when na masugod ang profiling sini. For those who are interested to undertake voluntarily nga may balatian sa korason o kung diabetic qualify man na sila, edad 18 and above, compensated man na sila sa napamangkot ko na sa programa ni Sir Arts. Aksyon Art. No? Sige. Lantaon tani kung nano gidman ang madangatan sinikag kung nano gidman Sir Alex. No? Ayos, Sir Raymond Ligaspi Pinida, may lang pagpamati. Pwede na da kakadto sa station. Ate, pwede man basta ikaw lang isa. Ayos, sige, Raymond Ligaspi Pinida. Salamat, good sir. No? And sa kay Jocelyn Calaman, may lang pag-monitor kay Cathy Ver, may lang pagpamati kay Mary Chris, kay Nora, Mitoy, Bibot, Dino, Seridin sa Barangay Araal, kag si Tatay Ben Binido Ledesma sa Proc Orchids, Barangay Binubuhan, Bago City. Ayos. Kay Jose Gerson Lapinigonyo, may lang pagpamati, and sa kay Mike Jan Seva, no? Mayong udto Aksyon Rex niya gata. Ayos. Dira sa Moises Padilla, tamiyawi lang sa Molde family kag Seba family. Ayos. Dagang salamat gid sir. Mike Jan sa Molde Seba. Kativer, may lang pagpamati dira sa Barangay Araal, no? Na Carlota, Pamilya Very and Gonzaga. Ayos. Okay. Kay Raymond Ligaspi Pinida, kay tamyaw lang si Tiyaya Arlene Ontal, kag ginatamyaw ko lang si Lola Erlinda de la Cruz, kag sa magulang ko sinong Jerin. Salamat gid ga monitor sila sa La Carlota. Lins kay Raymond Ligaspi Pinida.
And si Alex Montesa siling niya dako nga kapalpakan sa ginatawag nga misencounter between sa agents sang PDEA kag kapulisan. Gani man. Mugi na. Dapat madalman ang investigation, Sir Alex, no? Idilaos may lang nga pagpamati upod ra kay Nanay Isabel sa Kingtown Victorias. Butsi season may lang nga pagpamati, tamayaw lang kay Boss Ostran season sang Barangay Ilihan, Bago City. Halin sa kay Butsi season. Warlito ni siya may lang nga pagpamati dira sa Barangay Magbalyo and Barangay Talok. Piton Lipora, Pelton Lipora. May lang nga pagpamati dira sa Pasay City, Pelton Lipora. And Motoy Bibi, may lang nga pagpamati dira sa Sunshine Valley. Barangay, Barangay Estefania ning Sunshine, kung Granada na, sir. Motoy Bibi, no? Alex Monte, sa misencounter, sino ang ila target? Sila man lang. Sorry, gani man. Lunila Tarosan, may lang nga pagpamati dira sa corner San Sebastian, sining syudad sa Bacolod. Lunila Tarosan. Kay Sir Noel Amar, ayos, thank you so much, good sir, no? Tamiyaw lang si Vanessa Mayo, dara sa Minnesota, no? Salamat, good Sir Noel Amar. Jacel Escanilla Gonzaga, may lang nga pagpamati. And Alex Fuentes, may lang nga pag-monitor. And kay Sir Guillermo Clarito, sa pamilya Saludares Serapio, Katigi Rojo, sa Clarito sa Molde, Sumalde, kag Mugar sang Barangay Binavista, Gibong, Pontevedra. Ang panamyaw lin sa kay Alex Montesa. Martin Aliling sa Imos, Cavite, may lang nga pagpamati. Valencia Kinet, salamat kid Valencia Kinet. Kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, salamat kid Madam Virginia San Antonio Olpenda. Buyag. Kagawad Imbong Jocampo, okay, salamat kid Kagawa Dimbong Jocampo. Lorna Diligencia sang Cadiz, salamat kid Lorna. Hera Calataro Mahandoghuin, pa-shoutout lang mama and son Pizzeria. Ayos, salamat kid Hera, no? Donna Nabarte Macario, salamat kid. Okay. Ay, kadali lang ha, kay kadamo na sang nagasalyada, no? Ang iban siniguro nadula na. Kadto tanay sa dalom nga portion, sa dalom nga portion. Kay Liza Montecastro, may lang nga pagpamati. Philip Lorente, okay. Kay Liberty Benito Nobaldo, kay Keisha Blas, may lang nga pagpamati, no? Sugar Spices Alba Honeybee, ga-monitor man sa siningod to. Salamat, ma'am. Sugar Spices Alba Honeybee, no? Okay. Sa kay Brian Salazar Pacardo, may lang nga pagpamati, Brian. And Alex Montisa, si Rex may ara tada, nabatok na pugaan na kay Tunlon ta si Rex daw nag-color pink ang yellow shirt mo. Sige, Sir Alex Montesa, ayos. Dagang salamat, sir. Ayo, gid. Damo gid siya na balano. Sige. Ayos. Sa iban pang mga kauturan tang reka tune in diri sa aton sini nga pagpangalagad, mayo lang nga pagpamati sa inyo dra, no? Sige, daligid lang mga kaaksyon kay himatag taray pila ka mga commercials, alang-alang kita, standby. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada,
Ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta ka. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong totoo. Mabuhay!
Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pangalaga CantongNo Radio Philippine Standard Time las 12:52. May lang pamati sa pamilya Dacalio sa pamilya Dacalio Locasan halin sa kay Kisha Blas kag kay Bobby Rofano Galvi. Happy birthday lang sa kay Nicole Oyon subong adlaw, no? Sige. Katuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Colonel Palge may panumdum sa mga otoridad angot sa ginpatigayon nga operasyon. Yari ang kauta sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Nukpo. Sa detalye, Aksyon Brian. Aksyon Rex ang Provincial Director dito sa Negros Occidental Police Provincial Office naghatag man gidayon sa pagpahanumdom sa mga kapulisan diri sa probinsya nga dapat gamiton din ang tatlo ka SIG sa pagpatigayon sa operation labi na gid sa mga ginapatigayon nga drug by bust operation o kon raid man sa mga armas luthang. Kining tatlo ka kay Palgi amo ning coordination, collaboration kag cooperation. So dapat bis magkasa sa anuman nga mga operations ilabi na gid nga may pila ka mga agencies ang otoridad nga nagakasama di same nga operations dapat maghibalo sa isa kag isa agod nga hindi mahitabo ang nagluntad man nga ginalegar misencounter dito sa Ibergutisco kagabi yati may ara sang pagbayluhanay sang lupok sa tanan pareho nga mga otoridad diri sa pungsod Pilipinas Aksyon Rex. So diri kay Palge sa ilang bahanay sinimatriyon medyo hindi sila ginanamian sa nagluntad bangod nga sila lang. Isa lang kung taning tinutuyo pero nagluntad pa ang hindi dapat magluntad. Ano? So nagasalig siya diri sa probinsya sang Negros Occidental kana naman nga operations ang PNP, PDEA, CIDG, NBI kag iban pa suro siya tidriya mayo na diyang trabaho ay gid ka ginahambalan ginaplanuhan ang tanan-tanan. Opo. Dito sa Negros kung may mga ma-conflict dito sa area natin ay mag-coordinate successful operation. Ako ng porosyon sa palayag ni Palgi angot sila nagluntad nga misencounter dito sa Metro Manila. Ipadugang ko na lang ni subong kikay na may nasapuan nga pilason dito sa Banwasang Ibi Magalona, partikularmente sa higad sang Katubuhan, dira sa may sitio Magaas, Barangay Tabigi. Banwasang Ibi Magalona, ining wala pa makilalaan nga lalaki, tub-tub sa sining matiniyon, nga may pila sa ulo kag sa lawas niya. Karon yara ginabulong sa Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Sunod diri kay Police Captain Joseph Catumina, ang hipe dito nga ini siya nagasuksok sang sweatshirt nga green nagadilargo ini pagkatapos may kalo nga itom may madamo sang tato kag may ara sang tatak ang tato niya nga si Lanlan kag RJS. So no kay Katunina base may mga pamilya nga nakakilala sini pwede gid padulungan dira sa Regional Hospital kay na hindi pa ni siya maistorya while gina-travel siya halit sa Magalona padulong sa Teresita dira sa Maysilay kag pag-transfer man diri sa Regional Hospital. As to sa motibo
suspect kag kung ano mga anggulo subong tiway pagit sila Aksyon Rex kay wala sang witness nga makatudlo kay nalabyan na ni siya sa residente man da nga nagaugayong sa din sa ganina kitan sa may sitio Bagaas. Sitio Bagaas, Barangay Tabige. Oo, Tabige, Banwa sa Hindi Magalona. Uloonhan ini siya sang nasabit nga barangay proper kay inang kuan ini wala sang pamalay gid ni katubuhan ang palibot nga bago tapas Aksyon Rex, no? So why pa ni siya ngalan, why man sa may nakakilala siya sa mga kaiping nga mga barangay dito kay gin pa palibot naman ni katuninang iya sa mga tawo. And why man sila nga Rhodes Gallery abi sa mga suspects da kuno da siya why. So posible nga hindi kita ga Magalona ikon mayara da sang mga nakakilala basta damo tatlo ang lawas niya. Palatandaan sunod sa kay katunina mo ning ngalan nga Lanlan kag RGS iya sini nga lawas Aksyon Rex. I-replay ko rin tingog karon na. Kag kung mayara na pamilya pwede gin makapadulong sa police or sa Corazon to verify abi sa sini nga persona Aksyon Rex. Balita sa Dokpo, Aksyon Brian Moden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Life extension na vitamin D3 gina-endosar ta sa inyo. Ginapay balota kamo nga mayo gid ini para sa pag-preserve sa aton sining function sa aton sining kalawasan. No, nagasuporta man ni sa mga katulanan taho kung kaisang sobra kabugnaw kag mayro diferensya ng tulan ta amo man ni ang tunaan kung kaisang puwerte man kang ilo, no? Pero kung may life extension vitamin D3 kao, parehos lang nagmayo ang imo sini nga kondisyon, no? Kag ang immune system mo ginapabakod yaman sini kag nagabulig man maintain sang healthy blood pressure nato. Amo ning importante ang immune system kag ang healthy blood pressure ta, no? Calcium sini naga-contribute para sa normal muscle functions kag sige. Ayos, katuan tanay si Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kantanan sa drug operation sa Nyapiriyad sa syudad sa Bacolod. Wala sang problema. Suno kay BCPO Deputy City Director for Operations, Lieutenant Colonel David Katsumbo Jr. Atidriya sa Bacolod o ko Negros Occidental well coordinated kag ti mga mapisan kag mga mabuot man din kapulisanta kag miyembro sang PDEA. We have Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Yes, Aksyon Rex. Mga mabuot na din mga PDEA kag mga pulisato na. Mga masinulundon isla iya kag nag-cooperate gini sa isa kag isa. Yes, Aksyon Rex kila nung ginayang cooperation, no? Kung sa mga kanta pa ni Yoyoy Bilyami, ang title sina Sean Mong. Sean man? Sean, gusto mo ba mati sang isa ng kaparagraph ka kanta ko sang Sean? Kung may election, Eric Magbanwa, version niya mong. Eric Magbanwa? Oo nga, version niya. Ano na sa? Hindi niya yan ni Yoyoy Bilyami, yung version sang kanta nga Sean. Isa lang kaparagraph, ha? Pamatihan mo gitmayo, ha? Sa anumang operation, kinanglanon ang coordination para hindi mapornada ang mission, magaresulta sa aton nga pag-congratulation, kinahanglanon ang cooperation. Ayun di purma. Doon si Babalol na katantang.
Amo na title sa Amo na sa aksyon, no? gali? Oh, yes. Kung may action show, Rex. no? Oh, yes. Operation, coordination, mission, congratulations, cooperation. Ayun, di purma. Ay, Bertie. na Damo ka lang na balaan kay lapit na lang ang imo kadlawan ba? Hindi, abalokan na dumduman ko ni aksyon. Oo. Kaya dali na lang, election. Ayun, di purma. Okay. Oo. Oh, gamat-amat na sila subong pabatsyag. Agdala na ang birthday session. Okay. Salonisisyon na. Oh yes, action Ayun, di Rex, no? purma. Salonisation, ang akong conversation. Kasi natira mapadala siyang legalization. Temprano pa ipadala ni session. Oo nga siya, no? Siling ni Virgo September, may gift maglantaw. Ano may gift maglantaw man? Siguro yung gusto siya magtanaw sa concert ko nga siya, no? Ito dala sa gift, no? Dala sa gift ko rin, no? Ayun, di purma. Diyan mo na na. Ang ako nga birthday session sa Marso session. Sa March 1, March 1. March 1, Eric Day. Eric Day, March 1. Tandaan nyo na, ha? That is my birthday session, no? Ayun, di purma. So, padala ka mo sa iyong regalization. Tempranoization. Ayun, di purma. Puros nation ba? Si Sir Alex Montesa, pala, dala na daw promosyon, May lang ang pagpamatid raho kay Kapchado, kagawad Jofred. Ay, Kapchad! Kay kagawad Jofred, ano? Kabalo naman ka mo siya. Ayun, di purma. Ang ano dang tiraduction, Roy? Di nga alam ko, isa ka text-text, kagawad isa ka paibalo, di gali sa... Kung ano kay nagguba ko nung iyang cellphone? Ni sila nagkagawad? Nagkagawad, Jofred. So bago na lang kinalanon ang bago si session, At ito ko na subong? Bago si session na subong? Ayun, di purma. Bago session na bago ang session na. cellphone. Ang cellphone ni session. Ayun, di purma. Kay Sir Joseph Chowada, sir. Sir, mayang hapon. Mayang hapon da, sir. Kay Migo ta Manuel ko. Kay Sir Manuel ko, may lang ang pagpamati. Parinuno kalida, kasi kagasando. Parinuno, gisando. But na nung daway sa gapabatsyag daw. Parinuno ako. Nawala sa gapabatsyag sa aton. Ayun, di purma. Gapabatsyag ka man, parinuno session. Ayun, di purma. Kasag-session. Nagpasa-session. Ayo. Kaya ano ning may problema di ang BCPO. Tiyo ko sa bagay, very well coordinated man na diya. Okay, ang police natin kung mag-operate, mag-coordinate sa PDEA. Ang PDEA kung mag-operate sa teritoryo sa police, mag-coordinate man. So, in other words, kinalanon ang coordination. Para ang cooperation, mag-resulta sa congratulations. Ayun, di purma. Nag-rhyme sila, no? At yes, natatawa na tayo, pero sanksyon. Pero sila ni Police Lieutenant Colonel David Cansombo Jr., Action Rex daw malayo ng Buruya matabo di sa Bacolod. Ang natabo to sa Quezon City, sa tunga sang PDEA kag QCPD. Ito no, kung ano kita man ng pinakadalon dito, pati kung pamatian mong both side, may ara nga coordination nga natabo mong, no? Wata kabalo, kung diin gid ang may lapses diri ang PDEA, kung PNP, pero itogyan na sa NBI, Action Rex. Pero wala yan naghatag komento, si Colonel, Police Lieutenant Colonel Catsumbo sa natabo dito, nga insidente kahapon sa ngapo dito sa bahin sang Quezon City, sa sining natabo nga misencounter o kung shoot out sa tunga sang Philippine Drug Enforcement Agency kag sang QCPD Action Rex. Diri sa Bacolod din pasiguro lang yan ni Police Lieutenant Colonel David Cansombo Jr. nga why siyang problema diri ang mga drug operation sa katong kapulisan kag PDEA kay inatanan well coordinated Action Rex. So bigera kung napapilit ka sa isa ka area, sa example niya sa pulis, so kung sino ang law enforcement agency na mag-operate sa isa ka area ka pulis, so kinanganon na din mag-coordinate sa territorial unit kung din kita mag-operate.
So, para ilaluan sa territorial unit na may law enforcement operation na ginahiwat ang isa kay Ginsino sa iyang area. So, para wala malikawan ang insidente nga mis-encounter action area. Also sa parayag ni Police Lieutenant Colonel David Casumbo Jr., ang Deputy City Director for Operation sang Bacolod City Police Office. Si Mr. Angelo Amaro tamyaw sa imo ho? Sang ano ko no? Sang mayong pagpamati. Okay. Salamat kid sir, no? Sa kay Sir Angelo Amaro. Sir Angelo Amaro. Sir, good afternoon, Di no? kamusta? Dado may pwesto pamanda sa may east mo? Negosante? Oo. Asa din na? Ang yan negosyo? Da sa may... Ambot ko naarapan na da sa may east nga portion na. Sa Lopez? Oo. Anong nabligya ita? Mga lugod eh. Hindi lugod ah. Mga tinimuon ah. Kalanon. Oo. Okay. May pweston da sa mga buto na harapan na da. Kaya paguro ko yapon eh. Kasi kung may nag-branch out pagin siya. Oh, base blaw. Sige sir ha. Kung masila sobra na pinarisipan. Ayo de kurma. Sige. Sige, karoon sa gabi ang kasubos sa palayag ni Police Lieutenant Colonel Katsumbo. Report kay sa Bacolod PNP, una sa balita sa Aksyon. Aksyon Eric Pabalay report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Ayos, sige, daligid lang ha kay tirahon tamaning mga mga nabilin nga mga balita. Aksyon Roger Gotib kag Aksyon Percival Villamor standby sa mga balita ninyo. Tirahon ta na dugay-dugay, no? Pero sa mga kaaksyon ta, yari anay ho, para siguradong sigurado, no? Yari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement ang Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo pabakod kag nagabalansis ang sistema sa aton sining lawas. Anong epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Nagabulig man panubo sa mga mataas nga blood sugar, bad cholesterol. Launa 11 na nga oras kadtuan tanay mga balita gikan sa ato sining nga mga out of town reporters. Unahon tang balita ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Sa siyudad sang Sagayho. Nasapuan nga bangkay nga nagalutaw-lutaw sa Subabla kahapon, nakilala na. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib. Sa detalye, Aksyon Roger. Action Rex na identify na ang isa ka persona nga sa rin nasapuan ini kahapon sa ang adlaw ang inisya ang nagluto-luto sa suba sa bahin sa Barangay Colonia Divina, siyudad sa Sagay. Ang biktima gikilala kay Rogelio Villanueva Maliswa, 71 anyos ng edad. Isa ka senior citizen kag residente man ng sitio Lamayo sa Barangay Colonia Divina sa among siyudad. Sulo sa report, inisya ang nasapuan kahapon sa hapon mga alas 4 antak na sa bahin sa Purok Inangtan sa Barangay Makiling, siyudad sa Sagay. Kag inisya ang wala na sa kabuhi. Nagalutaw ini sa suba sa makita man sa nagapamunit. Kag ginreport ginayon sa talatapan sa barangay. Ginresponderan sa mga katapos sa kapulisan apang inisya
ang wala sa identity. Wala man sa mga rastro sa lawas ang nanibitana. Nga magkaya ginapatihan nga ini ang musad pong kasagsagan sa bagyong Auring. Pagi man sa pamilya mismo, sa nakaunong ini sa isang punerarya sa siyudad sa Sagay ang kadaver na identify ini sa pamilya kag subong ginausisa pa sa kapulisan kung kasano pa ini siya na lula kag kung mala ano gid ang rason kung ini siya ang napakadto sa sumakag na lumos para ang investigasyon sa Sagay City PNP. Report iga sa siyudad sa Sagay, una sa Balita, una Aksyon. Ini si Aksyon, Roger Gutim na report sa Bacolod. Aksyon! Bakit kailangan? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Roger Gotti, balita gikan sa Dakbanwa sang Cadiz, Sagay kag Escalante. Siling ni paring ang Hilo Amaro, siling niya roast Negros Cave Kape, unlimited native coffee. Okay. Salamat gid paring Angelo Amaro, no? Ayos, Jonathan Nathaniel Del Monte, may lang nga pagpamati. John Nathaniel Del Monte. Sa kay Jonas Trinidado, Halover, pamati man. Kag si Papa niya, kag Mama niya dra sa Sipalay. Si Sitio Camp Valdez, monitor gid sila subong. Sa pamilya, Halover, kag Trinidad. Ayos, thank you so much gid Jonas. And sa kay Kagawad Imbongjo Campo, may lang nga pagpamati, Christian Roa sa Victorias, kag Nonoy Castaneda, may lang nga pagpamati, Nonoy Castaneda, kag kay Rochelle Torbella, no? Rochelle Torbella, may lang nga pagpamati. Katuan tanang balita ni Aksyon Percival Villamor sa area sang Banwa sang Pontevedra, 43 anyos nga personal arestado sa bypass operation sang kapulisan, subject sang operation nakuhaan pa sang armas lutangho. Yari ang counter sang report ni Aksyon Percival Villamor. Pers? Yes, Action Rex ang Pontevedra Police Station nag-conduct iya sang bypass operation kagabi alas 7:20 sang gabi dito sa may Purok Bianti Village, Barangay Miranda, Pontevedra, Negros Occidental. Ang operation dire ginopamunuan ni Police Captain Ansel P. Lumandas upod ang aton nga alert team kag ang aton nga drug enforcement unit sang station. Kag ini ang suspect Action Rex dugay na nga ginapanilagan kag ginatiid sang aton kapulisan sang Pontevedra kag ini siya natigayon nga na dakpan kagabi pinaagi sa pag-bypass operation sa iya. Ang suspect dire kilala sa kaya Leonardo Tixon ECB. Leonardo Tixon ECB, may asawa kag 43 anyos kag pumuluyo sa Purok Bianti, Barangay Miranda, Pontevedra, Negros Occidental. Kag ini siya karon kina baklan sang ato na pursu buyer sang pulis sang isa ka Hetzel transparent suspected Shabu kag nakuha sa iya posisyon kag control ang duwa pagid bali tatlo ini siya Action Rex ka items nga illegal drugs ang nakuha sa iya posisyon nga control kag nagabugat naman sa 0.5 gramos kag may-ari ini siya nga street value nga 3,200 pesos. Kag sa iya sa kilayon kina-apprehend kag ginausisa ni siya kag prisking sang aton kapulisan sang Pontevedra kag na-recover sa iya posisyon Action Rex ang isa ka 38 caliber as known as Asulpak Action Rex nga 38 caliber improvised ini siya Action Rex kag may aray siya nga 4 ka 38 live amos Action Rex, no? Bala nga wala pa nagalupok 4 ka bilog kag ini siya nakuha sa iya posisyon kag control Action Rex. Kag karon ini ang suspect pawayway sa lock-up cell sang Pontevedra, Negros Occidental PNP kag nagaulat sang kaso nga ipasaka sang aton kapulisan
sang Pontevedra PNP. Report live gikan diri sa compound sang Pontevedra PNP ang inyo ka-aksyon. Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayo lang nga pagpamati kay Jonel Haljorena. Nag-monitor sila subong. Upod niya si Papaya Arnold kag Nanay Juliana o Nanay Luna Haljorena. Kag sa partner niya nga si Nicole Arevalo Alamilio. Ga-monitor gid sila subong, no? Kay Jam Andrade, may lang nga pagpamati. Kag kay CJ Pautan, may lang nga pag-monitor kay Cherry Duario. May lang nga pag-monitor kag John Nathaniel Del Monte kag kay Edgar Pilayo, no? Ga-monitor sa sining mga inoras. Sige, daligid lang ha. Si Sir Alex Montisaw may palagas pa. Tamyaw ya lang sir, mga senior officers ko sa Uniba. Sa kay Sir Winnie Sancho, Jongjong Lisondra, Riquito Magwad, Paul Acuyong, Sir Jonel Campo Manes, Jomari Tosio, Torcio, former Senate Co-President Attorney Alimon. Ayos. Okay. Sige. Salamat, kid. Sige, daligid lang mga ka-aksyon. Standbyan ay manumbalik kita sa diligidamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos
na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig.
Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad sa inyo sining palatuntunan sa aksyon na BBB, manumbalik ini buwas mga ka-aksyon. Kita-kits, kita buwasa. Salamat skid, goodbye for now. No? Sa mga ka-aksyon naton, salamat skid. Standby na sa This Is My Life, igasunod na sa Diri Ginamang Madugay, upod na kay Aksyon ang Defensor. Sa kinanda na ko ang inyo sining ka-aksyon sa kanginan aksyon, Rex Kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.